Radio Avulete, la voix de la résistance du peuple togolais. Dukɔa be gbe. Edua be gbe. Dukɔa be gbe. Dukɔa be gbe le radio Avulete dzi. Dukɔa be gbe. Edua be gbe. Dukɔa be wɔna so dukɔa gbɔ. Dukɔa le ɖe ye be nukpɔkpɔ ɖo go le wɔ nyamedzodzro ku nya ɖe ɖo go so Togo be dunyahehe ku Togo be ŋkɔyiyi kpɔkpɔ ŋuti. Dukɔa be gbe. Edua be gbe. Nyi wɔna ke ne Sylvain Amos ɖo anyi wɔna ku ebe hati dɔwɔtɔwo le duta gbakudo le Togo be dugãwo me. Dukɔa be gbe. Nɔvinɔwo miawoe zɔn va radio Avulete dzi. Miawoe zɔn va wɔna ke ye mia ŋutɔ mi da ŋkɔ ɖo dzi be Edua be gbe. Sosoglo so elo zã do. Mimi zu dɔ, tutru zu dɔ. Ne woe da koa, avia la vɔ na mi. Ne woe da koa, mi la dzro woe. Eye togovi geɖe nɔ te kpɔ nene be woe da koa. Nɔvinɔwo, mi do akpe na nɔvi kalẽtɔwo ko dona dzi ɖo radio Avulete ŋuti ke nyi mía kpata be ʋeʋli be radio. Ke ŋgɔxɔe míaxɔ míaƒe ame kpekpe eveawo ke ma ɖe woabe ŋkɔ gɔme na mia. Míayi egbe wɔna dzia kudo be tanyɔ dzia. Radio Avulete be hadoame eto enye Sylvain Amos dzi be ya wɔ nu mɔnukpɔkpɔ gã ya aƒo nuƒo na Togoviwo kpata ko le gbedzi ko le axɔe tsɔm sɔna míabe ŋkɔa ne míawɔ nyame dzodzro alo numeɖeɖe ɖe na Togoviwo kpata. Le go ke me o, míagblɔe tsatsatsa lekea. Le ŋkeke ɖewo va yi mea, míwɔ wɔna ɖe ye mída ŋkɔ ɖe dzi be le Togo be manyɔmanyɔ ya mea, opposition ke le Togoa ele do funyafunya ne Togoviwo ma alo Aƒetɔ fɔ nya si be hawoe le do funyafunya ne Togoviwo ma. Enyi nyabiɔse mída ɖo Togoviwo me le gaƒoƒo ke me mído dzesi be le vevitɔa le réseaux sociaux dzia, Togoviwo dzo le kpaŋkɔ opposition, dzo le ka opposition le gblɔ nya ma ye ma ye ɖo opposition dzi sɔwu ame ke le wɔ nu baɖa ku mi ke nye Aƒetɔ fɔ nya si be kudo be aka me tsiawa. Míawoe ya nya kaka dɔwɔtɔ menyi. Nya ke ye dzumeviwo gblɔna ye mi sɔ va kplɔ godo be mía alé avu, mía adzra ɖo mía ko tsi nyawo me. Le wɔna megbea, mía fofo ɖekawo da ŋkɔ ɖo dzi be Aƒetɔ ameɖenyatɔ. Mi do gbe na wo le kaka ƒo nɔƒe wɔwo. Fofo ameɖenyatɔ eva réseaux sociaux dzi. Ŋutɔ radio Avulete dzi biɔ se be nɔnɔme ya leke, nɔnɔme ya leke ŋdzɔ dzi nuke dzɔmɔ. Míase le réseaux sociaux dzia Togovi kowo wose vevie ɖo radio Avulete ta. Wobe Amos se nya ke ye mía fofo ya le gblɔ so ŋuti o ɖa. Ye ŋbiɔ be so nyi Amos ŋuti ma, mi xɔ nene be wòdziɔ wa, ezu gbe le mi sugbɔ sɔwu be awɔ enumeɖeɖe ku nɔvi o. Ezu gbe ke mi le gbe. Wobe amegã xo mlɔna avu gbɔ eya avu gblẽ nɔ. Mía fofo ame ɖe nya toa ne ŋdzi enyi Amos ɖo vi mo wa, kokokokoa amegã xo be la nyi le avu ya me na mi. Ne radio Avulete be hadoame wɔna ɖe eye ŋdzi dzi ne ya ɖeka kloe wa, ela te va ŋlɔ lɛta na mi faa la yɔ mi faa la be wo yɔ. Radio Avulete mi dona dzi ɖe mia ŋuti. Miawo ke ye nyi radio adodo ɖe na mi ye miatsɔ mi le do dzi ɖe wa ye miawoe wɔ lekea ye miako tsi enuwo me. Eye dzi kaka gblɔ be enyi Amos ɖeka ya ŋxɔna ga le Togoviwo si, mi dzɔ ga le Togoviwo si fike ga ti ma. Wogblɔna be nya kpata ŋuti woɖo nɔ. Nuke ŋuti radio Avulete wɔ le wɔ mɔnukpɔkpɔ ya ɖo. Ne nyi Amos Sylvain ɖeka ko tsi be nya ya, nye ma to va le radio ya dzi egbe la be ma ƒo nuƒo ma wɔ numeɖeɖe kpekpe o. Ɖoa, nyea nye nya ame ɖekpe le Togo me nya ŋuti o. Togovi gbalo ŋuti amu nyi. Mi gblɔ mi xlɔ nu Togoviwo be ame ɖe ma gblɔ nya ma be ma ɖo eŋuti egbe esɔ o. Ao, mía tsã le radio Avulete mi ma wɔe o. Ke nye Sylvain Amosa, nye menye radio Avulete oa. Eye wɔ ye maa wɔ mɔnukpɔkpɔ ya be radio avlote be ha do amewo ko le se be ŋkɔ se veve be ele si gbodzi be agble radio ya ya do gbɔdzɔgbɔdzɔ amewo ko le nɔ ŋkɔ le adzame le wɔ radio ya be doa. Bɔn mía fofo ame ɖe nyatɔ míawoe mi bi dzi geɖe o. Ɖoa mi nya be herehere le akɔdzi na wo alo le akɔdzi na ame ko se nɔnɔme ta alo ɖoɖo ke die mi wɔ nene be wɔna ɖo. Bɔn ne fafa ba vɛ mea togovi nyɔnu togovi nusu radio avule tele na togovi ɖe kpe kele dzi tɔtrɔ. Radio avule tele na parti politique ɖe kpekpe o. Radio avule tele na mouvement ɖe kpekpe o. Radio avule tele na togovi ɖe kpe kele dzi tɔtrɔ. Ne míakpata míanɔ dzu míanɔ nogo míamli ne míawɔ dɔ ke ye míabe denyigba hiã be míawɔ ne míaɖe míabe denyigba le ŋutasesẽ be dziɖuɖua me. Amos ŋutɔ oɖo eha ɖe ye wodzɔ galamewo si be alo be no ya sɔ résistance ele fi ke ya tsi o fi ke ya tsi o Kodzi Togo wa ke mi ɖo ye de part et d'autre ye kakakakaka ɖe Kodzi Togo aɖe gba le afɔ fia. Aƒetɔ ameɖenyatɔ le gblɔ be enye Sylvain Amosa ŋdzɔ ga le togoviwo si alo ŋdzɔna ga le togoviwo si míasɔ résistance. Aƒetɔ ameɖenyatɔ mía fofo ameɖenyatɔ adze kpako ye wòle da ɖo enye Sylvain Amos dzi. Ɖɔ ke ŋuti o le míabe forum kpata ke mi ɖoa ke ye radio FSA canal K kaka va kɔ ɖo avlote dzi ɖo va yia. Ye nyi be togoviwo ko do dzesi do be radio a canal K alo avlote la te wɔ dɔ ɖewo le communication ba kpa dzia womu sugbɔ le womu sugbɔ tsɔn lo togoviwo mu sugbɔ le diaspora kple godoa mea togoviwo mu su bla tɔn tete o woawoe dzɔna 10 euro 5 euro vlavo woado mía lɔ ne míate kpe ɖe míabe correspondant ŋuti eye míabe correspondant tsã fɛ mi tuna na wo le to ya dzi le do akpe ɖe míabe correspondant le axɔe me fɛ mi tuna na wo ɖo ame ɖewo se gɔme be míabe table de message mu gɛtɔn le me o klo ɖe kpoa egakpo kpata ye mi bɔna le míabe forum mea dɔ adodo mi sɔ wɔ mi wɔna kɔnta tsã na amewo le funu ene mi wɔ tsã be dzi lɔbɔ ɖo ŋutɔ nya be enu me te kpe ɖo nɔ mía si ne bi míadzɔ kɔba ya kpoa togoviwo si na masɔ kɔ to dzi na togovi kolo si mi ŋkɔ le radio avlote dzia be so kaka canal K be gamea gblɔe va yi sã nye ŋutɔ nye ɖeka be gakpoe wɔnɛ kakakakakaka va kɔ ɖo 2016 eva tsi kɔ nam edzudoa ame ɖeka mu wɔnɛ o ame ɖeka mu wɔnɛ o ame yiwo dzɔna gatsã wɔm le tu fɛ na amewo keŋ gbɔ wole tu fɛ na wole kpe ɖe mía ŋuti o yi ŋuti ya nyea enye Sylvain Amosa nye mu ɖo radio avolote be masɔ kpɔ ga o mu ye ga ye le to so me na bolo madzi be togoviwoa eme ne kɔnɔ kpɔtɛ adze kpako eye wòlo da ɖo enye Sylvain Amos si vɔ ne nyi be nene preuve le asi wa aɖe to togoviwo ko dzɔna ga yewo kpɔna dzinyea ono ɖe to ne ono ɖe preuve to wobe virement ko wɔna gbogbo gbogbo zã enye ga nya kpɔna ono ɖe to voa ela sesẽ vi ɖe ɖoa nyanya ke ya va dzoa amewo dze sim le Suisse banyigba dzia wonya fi ke wɔna dɔ lea mina dɔ me gbɔna vana ke ŋgba ƒu du kaka canal K awɔ radioa edɔ me yina gbɔna vana edɔ ye wɔna nye ŋfi na fi o nye nyi escroc nyake le gblɔ ya vivi sese musɔ le gblɔ pɛpɛ ɖoa he ɖe woɖoe be ne yewo gblɔe ne kpoa mi la gbɔdzɔ vɔa mi ma gbɔdzɔ ya gbeɖe o ye ŋgblɔe zã ɖe ya be edzo be doa ŋka tata be la nyi miava nɔ réseaux sociaux dzi togbɔ be mi le bi dzi mi le se vevea ma nyi kantata ye mi la va nɔ wɔ le miabe réseaux sociaux dzi o radio avolote ma te lɔn nene be nu gbeɖe o ye mi le do abɔga na leader ɖe kpekpe togovi ɖe kpekpe ke sɔ le ɖokui dzi be ya wɔ dudɔ kpoa wola demiti o wola zun o kpoe vɔ mi gba le gblɔe ke mi bi miaba dze ɖaɖawo miabe zu ke mi la kpa enya ko mi la kpa ye la na radio avolote alo nye Sylvain Amosa ma dati etɔ ya dɔ ɖe o ma tsɔ kpe ɖe o miaba lɔ le ya ta yi xɔ ma lɔ be lo ke nɔviwo miagblɔ na miakpata kpo be avɔa ele te ŋuti mi le radio avolote dzi togo be doa edzi gbɔm tsam le ya ke miawoe gbana dɔgbe miawoe la se enu ɖeɖe ya gɔme eye mia ŋutɔ miawɔ tsãtsã nyuietɔa ke nye ku fofo ame ɖe nyatɔe ya adzre ɖe kpem m le mia dome o togovie mi nyi lo. Mía mi tavi tukui ɖe kudo miabe ame kpekpe ɖeka rasi le hadzitɔ gã ɖe be nyi edzi ha ɖe gblɔ be weekend bre minte le gbɔn mi ɖe klo le ho dzi ne dzumeviwo ne woagbɔn dzro. We can't breathe. Mintele gbonde. We can't breathe. Du comme tele bon La démocratie chez nous en Afrique, c'est la loi du plus fort. Ou rien. Mi deklole rodi ne du kowo ne wa gbonlo om tele gbonlo. Mi deklole rodi ne du kowo ne wa gbonlo. Mi deklole rodi ne du kowo ne wa gbonlo om tele gbonde. Mi deklole rodi ne du kowo ne wa gbonlo. Levez vos genoux du cou de vos peuples. Levez vos genoux du cou de vos peuples. Ôtez vos genoux du cou de vos peuples. Ôtez vos genoux du cou de vos peuples. Affaire de cumul de mandat en Afrique devient un véritable problème. Pourtant, les grandes puissances font semblant que ce n'est pas un dilemme. De la démocratie, ils nous ramènent doucement encore vers la dictature. Quoi? Nous devons tous nous lever contre cette forfaiture. Bien sûr. We can't breathe. Mintele bonde. We can't breathe. Du comme tele bonlo. We can't breathe, we can't breathe, we can't breathe. Mintele bonlo. Oh, we can't breathe. Mintele bonlo. Mbe. We can't breathe. Mintele bonlo. We can't breathe. Du comme tele bonlo. Démocratie en danger, les jeunes fuient le continent. Et le chômage, la misère sont pertinents. Journalistes en danger, certains juste pour avoir dénoncé les pillages et les vols de nos milliards. Mi deklole roti ne du kowo ne wa gbonlo om tele gbonlo. Mi deklole roti ne du kowo ne wa gbonlo. Mi deklole roti ne du kowo ne wa gbonlo om tele gbonde. Mi deklole roti ne du kowo ne wa gbonlo. Dirigeants Akpani, ils volent comme des Jakurumani. Cha, ce sont des Akpani, ils volent comme des Jakurumani. Arrêtez de mettre les journalistes, les activistes et les artistes en prison pour des affaires de fauteuil présidentiel. Evinye ŋɖe kpe ŋutɔ ŋgba le sɔ afɔ ɖe ŋɖe kpe ŋutɔ ŋgba le zɔn ɖe. Miantɔ mi le sea. Mama mi gate le du le ɖe ƒo ɖe. Ɛɛ, mi ɖo nɔba o. Nɔba o nke mi ɖo na. Ɖe dze ɖe da ɖiɖi yawoe. Papa mi gate le xɔ ŋuti le sukulu ŋke dzɔ. Nyɔsu na ɖa pãa. E, nyawo, ŋgbɔsusu kple neƒe kudo gali kpɔnkpɔ la ɖua. Awo, nyɔsu wɔn koko ɖa yo. Par contre, nos dirigeants, leurs femmes et leurs enfants gaspillent l'argent des pauvres contribuables, car ils n'ont de compte à rendre à personne. Le démembrement de l'opposition n'est pas la solution. We can't breathe. Mintele bonde. We can't breathe. Du comme tele bonlo. We can't breathe, we can't breathe, we can't breathe. Mintele bonlo. We can't breathe. Mintele bonlo. Mais, one day, one day, one day, one day, one day. Radio Avulete, la voix de la résistance du peuple togolais. Enyo hagbe sesẽ ya ewɔ dɔ sugbɔ le nya dzi nye kloe wobe mi ɖe klo dzi ne dumeviwo ne wa agbɔn eye wa dzi mia ayi wɔna egbetoa dzi le radio Avulete dzi le wɔna ke mia ŋutɔ mi da ŋkɔ ɖe dzi be dzɔa be gbe enya gba trɔ va kloe ɖe ko le Togo be manyɔ manyɔ ya mea ɖe meke le gbã mia do ma meke le gbã mi do dziɖuɖua ya axɔetɔ fɔ nyasigbe be ŋutasesẽa ele gbã mi do alo opposant woe le gbã mi do ma le aɖe matrɔ matrɔ me tɔa opposant muawoe le kplɔ dzoɔ opposant ma te gbã dzo vɔa ne míakɔ tsi dza wa mi míaba kɔ eme ya ɖe ame kpekpe eve ɖewo le mía gbɔ ya ame tutugbãtɔa míaxɔe so Lome nyi hadzitɔ gã ɖeka mi mi se na mi kɔ dzidzi egba ɖe ha ɖe to nyisɔ kudo mía nɔvi Amene Dzasise enyo axɔetɔ hadzitɔ gã Rasili wotrɔ bɔkɔ le ko fɔn ɖo. Eh, Monsieur Sylvain Amos, mu dogbe no mu fɔn nyuie mu dogbe ne mia tɔ togotɔ koko ta le gbedzi ko gaƒoƒo ya me wole fi ko le wole se wɔna mu dogbe ɖo eye woxɔ woabe woabe parents woabe dzila ko le ahoe ko le Togoa woanɔvi woadadawo woatɔ woanɔ be gbedoɖa me kpata ne yi nɔ lo. Mi do akpe dzidzɔ be be wole radio Avulete dzi eye mia ko tsi Togo be nyawo me ko ame kpekpe eve gɔa ma do abɔ gã ɖe ɖoa edzi dzia ne bi yɔ mía bi le de politique be míagblɔ nya yawoa eɖina fu vi ɖe be ehunɔ vi ɖe be woava míabe mɔwo dzi ɖoa gaƒoƒo sesẽ ɖe me mi le PV sɔn ya nuƒoƒo tsɔa ezu dɔ ne míale ko la ƒo nuƒo tsɔn wa la gbadzɔ va xɔ nya bɔa ne mía fofo Nicodème Habia kele nye azikpe me nɔ la na parti politique les démocrates lɔn be yava wɔ na ya mea magblɔ be nu su ye dzi le si ɖoa enya ɖewo le mi dza biɔa ŋdza ŋdza fa ne yɔ mi ŋutɔ nya be mabiɔ nya ɖewoa Togotɔwo lo mi gba busu be nya do be nya yɔ lo nya ke mi le gblɔ mi le ve dzumevi gbalagbalo mi le tɔ bodogɔn le kpa dome nya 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 mabiɔ vivi se Togo vivi se ke le Togoviwo dzia ye wo le gblɔ be yom le do dzi ɖo opposant ŋuti o wa mabiɔ wo wa nye be nya wa mafa ne axɔetɔ Nicodème Habia vɔa elɔn be yava wɔ na mea ŋdza kpe ne lo axɔetɔ Nicodème Habia wotrɔ bɔkɔ lo. Yo, amegã Amos, wotrɔ bɔkɔ no tsã. Miawo le dɔ dzi. Miawo gbana dɔ gbe. Miabe dɔ ke mi le wɔa. Nye ŋutɔ gblɔna be nye nyakaka dɔwɔtɔ be dɔa alo le miabe nyawo mi gblɔna be mi nyi quatrième pouvoir. Vɔ nya gbɔ nya miawo boŋue nyi premier pouvoir. Egɔme nyi be neglo neglo negloa nyakaka dɔwɔtɔwoe nana ye dukɔ nyana nu ke le dzɔ. Enyo. Wa ye ŋuti magblɔ nɔ be miawoe le dɔ dzi lo miawoe gbana dɔ gbe. Mi do akpe mi do akpe enyo mia mia yi wɔna dzi axɔetɔ Rasili wòle si yeme ŋkɔa. Mle se miabe nyikɔ Enyo enyo le ŋkeke ɖewo va yia wowɔ dzumevi be edɔ ɖea le radio Avulete dza mi xɔa alɔ ve ɖoa apo apadodoa eto radio Avulete dzi òun wɔ kpo da ɖo WhatsApp dzi kpo waya o be WhatsApp le ta kpa etsã pompo ɖo hadome kpo edo dzidzɔ na mi be oyɔ mi be na be enya ɖe le yesi dza gblɔ ye mbiɔ be nya ke ma tutu nya ɖo ɖa miakpɔ ɖa kem se nya vivafo ɖo lãme nam wòle wɔ yɔyɔ wa gabome ke Togovi geɖewo be yewo gbɔdzɔ ye oyɔ opposant ɖo leader politique wo be ŋkɔ ɖeka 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 kudo vevesese nu ke dzɔ ye wowɔ ne ɖe be nu o wɔ yɔyɔ wɔn gabome ke Togovi geɖewo be yewo ŋuti kɔ na yewo la leke be le nu ke tutu lãme na wò axɔetɔ Rasili. Fofo Sylvain Amos mdakpe nɔ mdakpo ne miaƒetɔ Nicodème Habia be nya ke wobiɔ ma ŋuti. Mato nɔ be ne woyɔ wo be wonyi leader a titre ɖe be nyi ye wòle axɔe kudo awuyaya kudo kaka ɖe dzi. Mu parti politique ye kpo ye ma ɖo ke ŋgbɔ la yɔ be leader o. Leader d'opinion ni ye mía ya míabe devoir ye nyi be mía éclairer míana dukɔa ne kpɔ keklẽ fi ke viviti la nɔ donc míasɔ keklẽ sɔ efunu. Mi le kpɔ be actuellement mía mi mu le Togo mía míawo nyi hadzitɔ ke ye egbea ne wodza wɔ mobilisation kpekpea. Míawo nɔna dukɔa be ŋkume la dzi ha. Vɔa ne dukɔa va le gbɔdzɔ ye amewo le kpɔ mi gbe sia gbe le mɔ dzi, asiwo me, sukluwo. Enu ɖe kpekpe ke ye ŋto mɔkpɔ ye amewo biɔ be Rasli kpɔa ɖe edzo vɔa. Donc ne amewo le biɔ woyi radio dzi, wole to mɔ ye amewo le papawo, nyɔnuwo, ɖeviwo, sukluviwo le biɔ be ɖe kpɔa ɖe egatsi nenea ma. Wo ya tɔwoe nye be donc abe mɔkpɔkpɔ nenɔ dukɔa si. Donc mɔkpɔkpɔ wa ke le dukɔa si anu la na ame kowo nye ame ko ŋkuta. Koe donc dukɔa sɔ power na bena ɖe woawoe la kplɔ yewo sɔ yi kekeli mea. Enya be ne tɔ be ŋɖe le nyi masɔmasɔ moadzre o masɔmasɔ le leader wɔn dome. Míame ko nyi leader d'opinion ko gogo na wa míawoe la tonɔ be ne mi le wɔ nenea mi le rendre service ne dukɔ mi le rendre plutôt service ne ame ko mi kpankɔa. Donc moment wa mea mo le wɔ yɔyɔ xoxo mo nyi sɔtɔ tutu gbɔn o. Wa ke va le kpɔ be le plateforme wo si dzi réseaux sociaux dzi ye militant, sympathisant, partisan des leaders des partis politiques wa ŋutɔ wodzo le lé leader wo ta le kpea wa leader ŋutɔ le ƒonuƒo wa ehiã be míawɔ dɔ ne enua ne nɔ te ne tɔ be mi wɔe ye donc a leader ŋutɔ ye wa be partisan wa be militant wa be sympathisant yo trɔ be awo ma yi nene wa kanfla edɔ ke mi le wa donc edɔ gbalo mi le wɔ donc mi le wɔ dɔ le da ekpe ɖe kese va gble me yi ça veut dire que mi le wɔ dɔ avɔa edɔa mi da ɖevi ne dɔ ela ɖevi na ame kowo mi kpankɔa ame kowo ye mi kpankɔa ɖe mo ye le nyi opposition kpankɔ ye le mi le kpankɔ ame kowo le kplɔ dɔ egbea woawo le nyi miabe premier adversaire. Mi la va nya wa dzi eme kɔ enyɔ ne ma se gɔmea o yɔyɔ wa le gaƒoƒo me ke ye o do dzesi do be mama ɖewo wotrɔ dzi so leader politique ŋutɔ dzi kloe kaka va gbãko ɖo dzumeviwo wome tsã enyɔ le aƒe yɔyɔ wa mea le aƒe yɔyɔ wa mea ma gblɔ be nye be leader gbogbotɔ la se ya va zi ɖeka ne míakpɔ réseaux sociaux dza fifia radio ŋgba le wɔ be dɔ si gbe san le ame sia ame la te wɔ radio le xɔ me fa réseaux sociaux wo le zẽ nyuie ɖe chef d'état gãgãgã wo le zẽ mi be Togo tɔ tsã le zẽ aƒetɔ Nicodème hã bia be game m le yi so Amerika me le gaƒoƒo me vɔ abo yɔ nya ke ye mía nɔvi Rasili gblɔ yɔ ŋɖo la ɖo ŋuti nɛ edo bubu o edo bubu radio avolote ɖoa ya radio avolote dzi nyu enya to kpɔa enye be enya kpɔm to na radio avolote yo nya kpekpewo to na mía gbɔ le fie enya ke la nyi nya nu la xlɔ mi la xlɔ nu dukɔa ye wa aƒetɔ Nicodème hã bia mi se bo o ɖo nya ŋuti na aƒetɔ Nicodème aƒetɔ hadzitɔ gã Rasili kpɔa ewɔ na be dzi ye dzɔ ɖo ŋuti ne o la se dzi la dzɔ vɔ la gba se veve leke wo xɔ ebe nya ɖo alo ebe yɔyɔa ɖo. Yo, ŋda kpe na mía nɔvi Rasili na woabe agbagbadzedzewo ne Togoa ba trɔ. Edɔ ko le wa mle facile o. Mi nya be mi dzo keme mi lea, ame sia ame le ɖua ya ɖuɖu le afi sia fi. Ŋutia mada akpe nɛ eye ma encourager be gbe ɖeka mi la kpɔ ta na nu ke mía keke mi le dzia. Ne ma sɔ ye dzia ma gblɔ be kpakpla ke mía me bo mi xɔa ne ame ɖe yɔ wa aɖo yɔyɔa ŋuti. Donc mse Rasili yɔ mía me ɖewo ye be o mado bubu ŋuti ne ma aɖo nya ŋuti nɛ. Kpɔa leke be yɔ mi ɖoa le dzutoƒo alo public ɖoa eye ŋutia ŋwɔ sɔ ɖo ŋuti nɛ. Nye m kpɔ leke wogblɔ nɛ o vevesese ɖe kpe le nyawoa me o awo enu nyuie ɖe be nyi be wɔ. Ɖokpo mi la encourager míado veve míaxɔ nui be ba do veve nu ba gba yi edzi wu nenea enya ke ma te gblɔ so ŋutia wa. Enyo mi mía ado dzesi be woxɔ ehadzitɔ gã Rasili be yɔyɔa eba ale nana ɖoa ewɔ nene be yɔyɔa. Le gaƒoƒo ke me be edo dzesi do si le ke Togovi geɖewo le gblɔe nea mi la va nya zã ɖea be nu ke ŋuti mi le ma ɖo. Me kewoe le ma mía dome ma. Matrɔ sɔ gbe na aƒetɔ Rasli. Ɖo enya kpekpe ɖewo le nya biɔ aƒetɔ Nikodem xa bia kom. Aƒetɔ Rasli hadzitɔ gɔn nyi o mi si aƒo ha ɖe zã ɖe ya be mi wogblɔ mi dzi ha mi ɖe klo le xɔ dzi ne dzumeviwo ne woagbɔn dzro. Migadzi ha tsã be woɖo la dati amokolo ɖe gakpa me kunukunutɔ la. Wodzina haxlɔnu Togoviwo geɖe. Vɔa nu ɖeka le dzɔ le Togo be nya ya mea le ƒe ve ke va yia me kloea eya gbadzo va xyɔ kɔ alo eɖo kɔ gbɔa ye nyi be akɔe mi da va yi vɔa o Togoviwo gba ma sugbɔe. Mu nye le gblẽ o lo. Ɖoa nyisɔa be wɔna ke mi wɔa ke ŋtrɔ va se nyɔ vɔ le réseau dzi keke wa nyi ŋutɔ se veve. Gafla nu su mi nyi vɔa aɖasi vi ɖe va ŋku dzi na be nu ke le dzɔ ɖo mía dzi o. Nya nye mu biɔna nya nya dɔ be nya o. Dukɔa dzo le gblɔ be dukɔa dzo le nya dɔ wɔ wa be opposant wɔ le ke lo. No gbe si le afi ɖe kpɔ opposant be nu ti kɔ na yo lo. Ne mi wɔ wɔna le kea téléphone nye la sɔ ne kakaka nye ma dan lo amos o opposant wa ɖe ma mia mi le dɔn opposant dzi la be amewo gbã mi la. Woxɔna ga la be ti kɔ na yo. Kpɔa eyo mi le biɔ se be aƒetɔ fɔ yasi gbɔdzo da tsi ɖe ŋuti aƒetɔ Rasli. Kpɔ le Togo be manyɔ manyɔ ya mea ɖe. Opposant woe gbã dzo alo aƒetɔ fɔ yasi be kudo ba kame tsiɔ me kewo le do veve si na dziɖuɖua ma. Monsieur Sylvain Amos, gɛngbɛ gbɔ o ŋutɔ na gba bɛ nɔ. Enya kole bi amado ŋuti nɔ zi ɖeka droit au but. Ne gake mo di nya kaka va ne gbea. Parti ke le kplɔ du ya so gake me nya ŋkuvi kaka va ne gbea. Ye le nyi parti RPT Unir. Parti ke le kplɔ du ya ke le tane so gake mo di nya kaka va ne gbea. Togovi geɖewo tiawo nyea ye le nyi parti RPT Unir. Donc amia note ne gikegbe ye nua ba ke e da ke zan de ya. Ye opposition ba me de ba xɔ doa ye wo le yɔe be le président de la République. Ye be so opposition me. Ye wo le yɔe président de la République togolaise. Ye be ba nani. Ye be tɔ doa kpɔkplɔ. Ye mi le kpɔ be na de. Masɔ masɔ le va gamea de. Enua me veawo da ne kpɔ na ye. Mi la kpɔ be donc abe ke be va fifia de. Kudo ame ko nani san de. Et quelqu'un ne me sort où. Mais tant que l'opposition va nani le kplɔ doa, on ne peut pas accuser cette opposition-là. Parce que régime en termes stratégique est béni. B, mia créé Amedo Wabowani opposant. C'est-à-dire, suivez-moi bien. Il est 10 500. Régime en termes stratégique béni. B, il y a un fabriqué, il y a opposant. Sans opposition, mais nous avons divisé opposition. C'est la stratégie. Et donc, à mia fofo koni opposant, wa wa la nyabe donc abe dans cette opposition qui me mis l'AD, mais que woni opposant de vision ne du corps. Mais que woni opposant ko d'abord business o. Ye mais que woni opposant ko donc à régime soro mia me bene infiltré mi o. Donc ane mi nya noa le peuple du quoi la nyabe l'AD. Ameya, ye nyameya. Mais jusqu'à l'heure où je vous parle, ne matin d'après opposition. Je ne peux jamais le faire, ce n'est pas mon devoir et je ne le ferai pas. Ne matin ouais. Parce que opposition, on peut le gouverner tout. Et la responsabilité incombe au parti qui gouverne ce pays, c'est le parti RPT Uni. Enyo, ola yedi lo, masok bia na hoto Nikodem Rabi, enya le veverinto kini yo na ni soa. E he nya sugbova rizwadi. Nye le gblɔ mia fofa me nya to be nya ya lo o, ame bo to yong gbangban zambe. O Amos, min se na nu anto gomola, nke wo ye. Jumevi gbogbo ntɔ le rizwadi kpoa. Non le koro Jean-Pierre Diowa, ola le koro akpeomedi. Non le koro akpeomedi wa, ola le koro mia to buto kpodrodi. Ami ami ton do me kpo no vele mi ma 3 de olo. Jean-Pierre, hogalo. Jean-Pierre, pour dozen lo. Jean-Pierre ole enya fete ko le glon quoi. Kaka quoi. Vive c'est oh c'est combien mi yo la hwe leke no ale wo ju me bi gba lo leke opposant jo sana me odo bi ko khona galia mo pona yo na nya glon a hwe hajito nga hasli mi le pore e do leke mi la wo ye mi to edi mi le we ba npo le ze wa mi la kotola no edi e gombe e du kwa mi gbaro la tro so du kwa la no to nya do ni du kwa voa e no le ni be ame ko mi panko ko le kplo do egbe ade. Woawoe seme ADN wa ɖe population me. Ŋle trɔ mi be donc abe nɔ be le opposition domea, il y a des opposants qui ont une vision, woɖo vision ne dua, wolo lɔlɔ ne dua. Le opposition me amewo le ke ye régime ŋutɔ sɔ gasɔ nɔ yewo ɖo parti de politique, parti politique. Woatsɔ le yɔ opposant. Ke ŋgbɔ ame ɖewo le opposition mea, woava be donc abe yewoava business, c'est-à-dire rien que de business. Donc ane le nenea, dukumeviwo le tsaka ŋkɔ le nya ame ke tutu ye le nyi opposant vrai. Mais edɔ be nyi be donc abe nɔ be mi ɖo la dzagba mi la ƒoƒo ɖe dukɔa ne dukɔa ŋutɔ ne kpɛ kudo ŋku yɔ ame ya eye nye ame ya ame ya eye nye ame ya mais woasɔ amewo katã ɖo sako ɖeka me ya mo le normal o. Enyo matrɔ sɔ ke matrɔ sɔ gbe na xɔetɔ de ko dem ha bia ɖe ɖoa eye nyi opposant ɖeka le miabe wɔna ya me enya sugbɔ le ta ɖe mi dza bia ɖoa mi le gblɔ opposant be nya ye nyi ku wale si be mi le mi nyi dzumevi gbalo kodo ame ko le se miabe ŋkɔ le radio avuloti dzi le wɔna ke mi da ŋkɔ ɖe dzi be edzua be gbe mia mi kplɔ nya kpolo wɔna ya ebe ŋkɔtɔ edzua be gbe wɔn be parti politique be gbe wo be dukɔa si gbea nɔna axɔtɔ Rasli mia to nyateƒe lo nu ke nyi leader o nu ke nyi ŋkɔnɔtɔ agban ke nɔna ŋkɔnɔtɔ dzi o mi se gɔme agban ke nɔna ŋkɔnɔtɔ dzia enu afɔku ke le me nɔ le kafla ntasisi be dziɖuɖu be kpɔkplɔ tia mi se gɔmea ke gbɔxo ye kafla ne leader ya edze agɔ vi ɖe kpoa miaso ta ne miagbẽ zi ɖeka dukɔ aɖe ewɔ dɔ vi ɖe so eŋutia kafla miatsã hadzitɔ game mi le kpɔ nuwo le aƒe ya lo. Dukɔa tsã ɖo pas de responsabilité mi le kpɔa donc mi ma te so egbe kpo la wɔ dɔ wa zi ɖeka o edɔ be nyi doucement doucement ela nɔ yi viɖe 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 ye mi le wɔe kanfla ne nyam do go ame ko do goa ne le ƒoƒoa ŋutɔ nɔ be donc abe nɔ be awo ma te yi neno egbea ame ko gogo na ma il commence pas à comprendre be donc abe donc ake wa enu ko amewo le gblɔa yewo la trɔ gbɔ va ŋgbo dome la trɔ sɔn le gbɔ ye parce que ne wonyi leader de l'opposition aɖe kanfla o ɖo famille o ɖo wo ŋutɔ ape priorité wo ye ke ŋgbɔ sɔ ɖo ko be donc abe yawɔ edu be dɔ. La preuve, un exemple de monsieur Nicodème Habia qui le fifia. Il a une famille. Et des préoccupations, oui. Nende Jode, il y a homedie le fun fifia. Et il est responsable tout banque la kwe homedi. Donc, et donc, par contre, il est entre le marteau et l'enclume. Bon, peuple a quoi donc, nous, quand on a leader yare yo me se bi ko leader ale wo do mu nu ko pa ta ye mi la te ngpo enu ke na donc abitora mo no be di body e wona edube do ame ba gbe la tentie me ne ba gbe tie me gbe are e via ku son ko ko me to de me ke la po wadi o ayi ye peut prendre décision donc abe ya politique bon e gbe avant nous vous continuer donc mi la se go me garo me be donc abe à part son titre de leader et do vide keye donc a été côté on la quoi bon voilà donc abela globe donc abo c'est parce que et bien mais amine laisser venir corps et donc on l'entend plus et trois jours mais aleke allo donc OK donc c'est parce que il a été vendu donc ça dit et donc ba le mila trop mila no doa ya moya no singom de kadeka bon mani tukara enyo lentement mais sûrement enyo non mi anti les radio a voulu les lomé o le kabe kudomi e hadito nga rasli enya wa e deji gbora mi kole va mi la ba konti zane ya be dɔda si kɛla nɔ dukɔa si kɔn ɖɔ be nu ya li dɔm dzo wɛ o nyateƒe matrɔ pe bla tɔn kodzivɔwo ya wo te wɛ tɔtrɔ ke du le dukɔa le dzia wo sɔe va yɛ o vɔ ko te wɛ aɖe dɔda si kɛ le dukɔa si o dukɔa wɛ tɔa mi la va yɛ wɔn tsan di zan ɖe ya ahoetɔ de ko dem habia egbe be dɔ. Dɔgbe. Enyɔ ma de kuku be enya ɖewo mi dza bia ela te nyi adɔmese be nya kloe vɔa mi ɖo la biɛ. Donc enya lady sa le réseau di le mianto miano me klu voa. Mi so ba radio avolo di mia konti. Do enya kpenkpen nya dodo mi so va na ne won ton mu khwe wa mate va fi o mate gu game do mianti o mi do akpe no. Mia gbogbo ele wona ya me ejo be gbe me a. We ni leader le ka do parti politique. E un parti politique video ki on kan ti bi un parti politique video ki on do o la vuya me fi TPDG. O nyanu o nya hotu nya do. Denyigba be nyawo ŋuti kloe be vevɛdukui wonyi le avoya me o ye ŋuti mi kpe o. Kpoa edziedzia Rasili gblɔ nyɔ so nyawo wòse be nyawo fifia. Le eƒe geɖewo me fifia misena nyawo lo. Wobe opposant le akpa ɖeka, wobe podozan le akpa ɖeka. Mi nye le gblɔ lo. Nuko le ɖi kafla nya journaliste mi leke nya le ma biɔ ye. Kpoa dukɔa ne do vovototo journaliste be do akudo ekpa dome be nya do tsã to vovo. Journaliste ya leke dukɔa le kpɔe dukɔa le gblɔe ɖoa ye mi la va gblɔe. Ne ve to mi tsã miasɔ ke mi ɖoa ye mi ɖo la bia la kotsi me ye. Aƒetɔ ɖeke wode ha bia opposant wonye, leader wonye. Dzumevi ɖewo wobe yewo gbɔdzɔ ta wobe opposant lo, podozan sami lo. Woxɔ ga ɖe mía ta lo kpoa woɖo tsi. Ne wogblɔ nyawoa ye wole sia ɖe ewo sigbe leader ɖea ɖe nuke be wɔna na wò. Sylvain mse nya ko biɔ ma. Podozan be nya be kudo opposant dzumeviwo be podozan wo na yewo gbɔdzɔ. Magblɔ le fi be tutugbã magba ɖo ŋku amewo ko so 90 wode woaba gbe ŋgba le o. Amewo ko xɔ abi, amewo dze afɔku, amewo ɖewoa edɔ gblẽ na wo eye masɔ yi dzia maɖo ŋku amewo ko le prison egbe dzi. Togovi ko le prison ko amewo ko le gbe dzi ɖo Togo ba vu yata. Ŋgblɔna nya ɖe gasia game be ne ame ɖe la gblɔ be Togoviwo ŋu avu ame aɖa dzi, ame aɖa dzi. Togoviwo wɔ avu eye gblɔna be ne avu ya mu le trɔ kaka ne egbea amewo ko le ŋkɔ na avua woawoe le na. Amewo ko le ŋkɔ na avua woawoe le na. Ŋgblɔ ne no yi prison ɖɔe kudo Togoviwo ye woawoe le payer prix ye Togoviwo ye ena be mi ɖo la nɔ gbãpɔ ɖa na wo na Togo dukɔa. Podozan be nya ya le nyawo toto me. Adɔmeze be nya be nyi dzumeviwo gblɔna. Adɔmeze be nya ye. Míawo tsã míasɔe nene ne míagblɔ be mi ɖo la wɔ anuku aɖe be dɔ ne Togo ba trɔ. Adɔmeze be nya ye Togoviwo gblɔna si gbe le ko gblɔ be Togoviwo gblɔna adɔmeze be nya ye. Egɔme nyi be nu ko le dzi le ko dzi be leader wo woanɔ ɖo ne tɔtrɔ ba va wom le kpɔe o. Ele hɛn ɖe be nuƒo sɔ le va. Egbe mia mi kpɔ leke ye aya le mia de ɖa. Mi sɔ ɔɖa si agbetɔ plus de 3000 le Amina. Semaine ya me amewo ko nyi wa be syndicaliste alo amewo ko le ŋkɔ na wo le dɔ mea plus de 30 woɖa si wo. Mi kpɔ mia dada ke va le dzidzi nyi sɔ be ku ɖa. Enuwo le vovovo ke mu le nyo le mia de o. Miabe dzume le ku ɖe asi le ave nyigba dzi. Edu ke dzɔ xoxoxo so gbe ɖe gbea wobe nyi so ame ɖe va kɔ ɖe kpa be ya yi ƒle du bliboa kekem. Fi ke be so. Nye gɔme nyi be ŋutasesẽ be dukpɔkplɔ keke mi le ele hɛn wɔ keke sɔ le va. Mi va kpɔ gakpa me ɖa. Prisonnier wo ɖɔ gakpa. Mi va kpɔ miabe gakpa me ɖa. Innocent wo le gakpa me. Ame ɖewo le wo gblɔ du be nya wole gakpa me. Mía nɔvi ɖeka enye esɔ yovo ɖe va wole do gakpa me lãme mle kɔ ne ŋutɔ tsɛ gbe o kaka ne gbe o ele gakpa me le funu wogbe be fɔr gbe be ma da asi o wobe ele gendarmerie. Nyi sɔ semaine passée wobe woda ga ɖo ciment dzi woda ga ɖo ciment dzi. Ne woɖo Togo fifia wotu péage ƒo xlã do dua kekekeke le afi sia afi. Ba mi mle créer dɔ o, mi mle ɖo dɔwɔƒe o. Wobe Covid gã, mi wɔ ŋɖe kpe le kpe ɖo dukɔa ŋuti o. Mi tu frontière wo da ɖe nu ke dukɔ la ɖu o. E frontière la ɖe eye amewo tona va ƒlena nu le asi gã me. Ye asia zɔna. Ye amewo kpɔna woabe viwo dzi, amewo kpɔna woa srɔ̃wo dzi. Mi tu frontière la da ɖe. Mi ma te nɔ dzume nene o. Nu ke na mu na exemple yawo enyi be ne wobe enyi leader la, míasɔ ŋku so nuwo keke kpɔna be enuwo le nene va míanɔ míabe kɔnɔ me be mínyi leader. Je crois que occasion enyi nu ya míanɔ dzu ne mía libérer míabe dzu. Parce que on est exagéré. Régime ale exagéré. Ye ŋutia masɔ terminer be podozan be nyawoa ke dukɔa le gbɔa vevesese be nya ye. Enyɔ wɔ kpɔ be o la ka ƒo nu polo nyaŋkpɔ vɔ. Wɔ kpɔ be ame ɖewo zu mi be ƒodo zã mi nyi evena. Nye ŋutɔ ke le fi ya mele dzɔ dzi na mo. Mi nyi be ne mle gblɔ ƒodo zã kɔa mi kpɔtɔ le zu mi ye o ɖoa ne wole gblɔ evena dɔme nam tsã. Mi ŋgbe o leader wa wowɔ nu ɖe ŋu dzɔ dzi na mi ɖe o. Agbetɔ mu nyɔ vɔ le agbe mi kpɔ. Enye nyi be leke leader ŋutɔ eva ɖo afi ɖe fifia eze kɔtɔe be C14 be game amewo be yɔ ya ŋgba dzɔ ko mi ma gba make o. Mlemlenua mi gba va kankan ke. Mu dukɔe kankan C14 lo. Mu dukɔe nyi leader gã mi o lo. Leader woe wɔ C14 akloe. Voa edukɔe na kpekpeme C14. Voa mu dukɔe gbã C14. Voa ye wɔ ye Rasili gblɔ zã ɖe ya be mama kele ze le réseau dzi fifia dumevi tsã dzɔ agɔ le afi ɖewo mi la gblɔ zã ɖe ya. Wobe dzi to dzi so leader ŋutɔ dzi tutu gbã. Wɔa fi ko le fia le wɔ na ya mea leader ɖeka ye wònyi. Susua le mia si be miawɔe ɖe ɖeka kakaka ye miatrɔ tsa miaƒo nu ƒo ne ɖo adukɔa dzo kpɔna ye ɖe ko le leader me. Aƒetɔ Nikodem Habia, enyawo nyi veve sese na ame ɖewo. Yeah, mate yi dzi faa. Yi dzi. Eh, magblɔ be nya nye nya be ame ɖe yɔnam be ƒodozɔn parce que nye menye ƒodozɔn. Amewo ko dzi sim tso gbe ɖe gbe kea. Nya tɔ nye nyi be Togo ne trɔ. Ne wògba gblɔ nya nye baɖa egbe tsã alo sɔ awu la yi kaka wò ŋutɔ koe la gba trɔ va. Egɔme nyi be afɔ ke dzi nyam le edzi kpom le yi ɖa. Afɔ ke dzi mlea eyi dzi kpom le. Tɔtrɔ mu lo nye ma trɔ. Eh, nyi sɔm se bo be ame ɖe wɔ audio ɖe be ame nyi opposition ba ame ɖe be parti ba ame ɖe be habia le kplɔ nyawa be amewo ŋgba yi akɔwa ɖe ke ya nɔ parlement nu ke be wɔ ma. Ŋka ɖe dzi be ke nɔ parlement nu ke ŋwɔ le préfecture nye me ku préfecture kpɔtɛ ma amewo su ve wɔ le parlement ŋsu wɔ. Mais ŋlɔ wo ma so etie le amewo ko ele ame ɖewo si. Ke me nɔ parlement nu ke ŋwɔ nye ka dzi be mi su ve tɔ wɔ le amewo ame kpɔtɛ wɔ le wobe préfecture wo me. Eye si nyɔ le fifi amewo la kpɔe. Donc elle est, est-ce que elle est normale be obe enyi militant de l'opposition anɔ gblɔ nyawa so miabe leader be ŋutia. Par exemple, parce que nya ɖeka ke gblɔ nyi be mu hiã be míagba nɔ ya xɔ o. Ne mi le ya xɔ woa, mi le soutenir régime contre la population. Eye nyi nya. Eye nyi nya. Enyo. Donc, le funu mea, dede be nuwɔwa gblɔ nena amewo be le míawo míabe parti le démocrate míabe plateforme wo dzia, o ma va zu leader ɖe kpe o. O ma alo ame ɖe la zu leader ɖe, ame ɖe la ko leader ɖe kpɔ la sɔ va poster ɖo mía plateforme dzi, mi ma accepter ne o. Éducation wa mi na míanɔ ɖɔ le míabe parti be, mi na míanɔ ɖɔ le míabe parti be plateforme wo dzi. Elle est très important. Biabia nyi be leader kpɔtɔewo tsɔ le dzagbagba keŋgbɔ be le gloa mi la yi mi do akpe nɔ miasɔ gbea na ehadzitɔ gã Rasli kele kplɔ mi so lome le wɔna ya mea. Aƒetɔ Rasli ose aƒetɔ Nikodem Habia ke nyi leader nyi ŋkɔnɔtɔ na parti politique da ŋkɔ ɖe dzi be les démocrates. Ose be nyawo ye wo ŋutɔ tsɔ do dzesi be mama dzo to dzi so leader ŋutɔ dzi ya nyateƒe matrɔ matrɔ ye. Mama edzo trɔ dzi so dzi va gbã go ɖo dzumeviwo me. Kpɔa le be ɖo nya dzi fia ɖe oxɔ nya ne alɔ ve alo nya ɖe le asi kokokoko o te bia nya ɖe fa lo alo nya ɖe le asi asɔ gɔe be nya. Eh, Monsieur Amos, enya le masɔ ntine apetɔ ni fofo ni benyi. Eh, mot ke mi le prononcer do opposition nti wa nya ni ma yo egbe no parce que etrɔ zu gbesa ye mi le sa ne mi le gbɔ be podozan. Mi le sa gbe do mia ŋutɔ miabe opposition ye donc ça n'existera pas. Mo wa mia de to le miabe dictionnaire wo me. Fia leke mi le fi la sɔ espoir tɔsɔ na peuple la ne dumeviwo. Ne wa trɔ fɔn abe opposition ɖe asia. Solution wa ye mi la di. Nu ke na mi le gblɔ nene o. Edumeviwo ɖo la ɖe nyawa do enyawa ya ŋgba ya va ke o, ŋgba va ke o. Magba ŋgba ɖo la va o. Ewo monsieur Sylvain Amos oni ahotɔ. Ewo su aho ye viwo ko srɔ̃wo le gbɔ le ahome. Ye ame fla kpa va dze ahome. Ewo ke nye ahotɔ ne wo ŋutɔ si ye wògblẽ ahoea da ɖea, wòle akpɔ be viwo tsi asi. Donc ne tɔ be dumeviwo le kpɔe gbe be donc ame kewo woawoe nye akpoxɔnu na yewo woawoe nye opposants ke wo ŋuti wodo dzi ɖo. Ye egbea par exemple monsieur Abia le gblɔ be amewo le gakpa me. Ye ame kewo le gakpa me woaku ɖo famille wo kɔ abe viwo asrɔ̃ wole kpɔ be leader kewo ŋuti wodo dzi ɖo. Be woawoe le nye akpoxɔ na yewoa, wozu va tsi gbedzi ye ɖekpekpe ŋutɔ mele yewo ŋutɔ yewoe trɔ zu yewo ŋutɔ fifia. Wokpɔ be espoir ŋgba nana anyi o. Donc dukɔmeviwo le dzi la kpɔ woabe woabe leaderwo li le woa gbɔ. Quel que soit nu ke la dzɔa, ne ŋɖe dzɔ ɖe yewo dzi ezãwo, ŋkekewo, ne yewo lɔ leader ɖea ɖe, ŋgba be donc abe nɔ be womese be nyikɔ etɔ. Ŋɖe koko ye dzɔ, ŋɖe koko ye dzɔ, axwetɔ Hrasli, nye ŋxɔ nya wa pɛpɛ. Va ŋɖe koko ye dzɔ ye amewo ɖo na gbe kafla, togovi geɖe ɖo gbe, mía amewo ɖo tsã mi tsi gbe dzi. Ŋɖe kokoko ne amewo dzo sɔ tu ɖo dzi wa, ye va yi sɔ akɔta nɔ tua nua. Enya ye wa. Eh, Monsieur Amos, na ke mi le gblɔa ɖe, mi la kpɔ ebe pour, la kpɔ ebe contre. Mi la nɔ d'accord ɖe côté ɖe côté, mi ma nɔ d'accord o. Mu na exemple be axwetɔ ewoe le axome, eviwo ku srɔ̃wo le. Ape partisan wo le si ɖe si be eviwo ku srɔ̃wo nene. Ne ŋɖe dzɔ ye wosi dzoa, wo la kpɔ wo donc tati ahowa ɖe asi. Ŋutilã kudo humi. Donc egbe no to no yi kafla o yi TP3, o yi ara, o yi stag le kpɔŋ no no do go jeune wa. Wo la to no be donc abe no be ame ke ŋuti ye ne ŋɖe dzɔ ɖe fifi dze ye dzi le fia ɖe ame ke ye la te yɔ. Enyo, enya ko gblɔ enyo etutu ne ma abiɔ nya dodo ya. Míawoe lo, míawoe ƒonɔƒo, dukɔa le ƒonɔƒo. Mi kpɔ ɖe mía ɖokui le leaderwo me. Ɖoa mía to nyateƒe leaderwoa, mía do kɔkɔwo wɔ abe dɔ. Hɛ, nu ye la dzɔ kumbo la nyi leader le Togo ŋutasesẽ dziɖuɖu mea. Ɖo la dzra ɖo ko ɖo ne kɔ ba la na si o. Ɖo la ɖo kpekpeme ɖe ne wonya wɔ ŋutɔ tsɔ ɖo la dzra ɖo ko ɖo le amlema wobe nyawo me. Mi radio avlu dede mi mate gblɔ nyɔ kpatɔ. Enya ke nya bi wɔ nyi be mi dzo nɔ da pa ɖo wata bo wodzo xɔ ɖaga. Wo saluta, wowɔ leke lo. Ke mi nya be ne kpekpeme la nɔ dukɔ ɖe sia dzoa be gbea, dukɔa ye wɔna leader. Dukɔa se gɔmea. Leke wɔ kpɔ be ke mi kpɔ be woba kɔ be nya ye ma wɔe lo. De titititi ho ye lo be soulèvement populaire si be 90 nene lo. Eh, wodzo da ga ɖe nuwo dzi. Wobe mi ada wo yibɔ miago va dɔ le wo mi tsã. Mi be he mi le vɔvɔ̃. Eh, ame ɖewo be nya dzɔ kloe. Woma sɔ tu ɖo dzi wova asɔ akɔta kpa ŋkɔe yɔ kpɔa. Miadzo sɔ le da tame be leader dzo lo adzre wɔ le woa nɔnɔme ta kpɔa. Alo leader dzo gble mia mi dzo alo kafla ame ɖewo be Togoviwo sɔ nya Togo nya sɔ lɔ gbegble sɔ fefe kantata le réseau dzi be mi dzo sɔ leader sɔ ɖo nu be woawoe na kpɔ mia tsã mi ŋgbadze le hũa ke o. Loko xɔ nya ɖoɖoa mia mi le axɔe. Eh, Monsieur Sylvain Amos, eh, magblɔ be nya ko gblɔ ɖe, mo ɖo eŋuti be kloe matrɔ va edzi nɔ. O le kpɔ o na exemple ɖe simple, o be la vie sia mia da awu yibɔ. Mia ya mi to enye kudo xɔlɔ̃ nyewo mi to mi yi gbɔ si me mi yi aɖawo la to. Ame ko mi do goa amewo sɔ awu sɔ va vɔa awua le carton me le adzafi me nɔ le aba le nu gɔme. Ne o biɔ bena nu ke na wo ŋdɔ awua me be ah fofovi ne mu do awu ya fifi donc ne tɔ be kanfla ne wova lé mi fifia ɖe mɛ ke la va xɔ na mo. O kpɔ réponse ke ye mu na san. C'est-à-dire que ame ɖe le gblɔ be donc abe ne tɔ be ŋɖe dzɔ ye tɔ be wo va lé ye le fi ke lea kafla ne yɔ ame ɖe gbea ame ne va tɔ te be donc abe nɔ be ame ya mi tati. C'est-à-dire ame ya le dzi be woakpɔ kpɔsi. Enyo. Kene dukɔa kpɔtɔ le kpɔ ɖe ko le leader mea. Ɖe mía kpɔtɔ no ƒoƒo ta na leader ko dzo le vɔa. Ne mi dzo wu leader ko dzo le vɔa, leader kpɔtɔ la dzo va va. Kafla ye wo hasili hadzitɔ gã. Enya Amos, Nicodème habia le akpa ɖeka lo. Ne mía tsã mi dzi klo mía nye leader ɖe, le wo le kpata na leader ya. Ela va ve me mía tsã mía la dzi mía tsã mi la dzi mía nye leader. Monsieur Amos, ne mi sɔ nya sɔ yi angle wa dzia, ne mi sɔ nya sɔ yi angle wa dzia, ele nɔ un peu biaisé. Mi le kpɔa, enu ke mi la wɔ ele nyi be, mi ma te ŋu ha ɖe nua ŋuti la be donc mi ma trɔ éduquer mía be partisans mía be simple alo mía population wo. Míawoe la trɔ convaincre wo. Leader wo la trɔ ƒo nu ƒo ne woabe partisans woabe militants woabe sympathisants bena ɖe enua ma yi nene o. Ça coûte quoi aujourd'hui à monsieur Agbeyome Gabriel d'appeler vraiment son frère, monsieur Fabre Jean-Pierre, entre les deux, discussion de coulisses. Wa pompo ke wa ŋutɔ wa ɖeɖe wo pompo Gabriel Kpemse o. Qu'est-ce que ça coûte aujourd'hui? Ne leader ame eve wo wa ŋutɔ te na ye wo pompo ye donc wa be bureau wa be proche wo gblɔ bena ɖe. Entre nos deux leaders maintenant, le courant passe, on l'a pas dumeviwo, c'est-à-dire woatrɔ wola trɔ fã woanɔ, ça veut dire que nua trɔ le tsa. Mais ne tɔ be donc abe mi ma te wɔ dɔ wa ye wa ŋutɔ ko nye amegã be responsable ye woya te woanɔ nɔ ye wobe le linge sale se lave en famille et au chevet d'une mère malade on ne se bat pas. Yo la te woanɔ nɔ ye wo ma gblẽ oa. Mais mi le rendre service ne miabe adversaire a ke le nyi RPT ke nyi. Enye vɔ o ŋkpɔ be le réseau dzia mi gblẽ lo nye ma gblɔ fifi be nye ŋkpɔe teƒe o be leaderwoe ɖo nɛ na dzumeviwo be mi vɛ ne wozɔ ame ya nam o ya wɔe ne nam nyuie ɖo nye mu ka ɖe dzi be leaderwoa kafla nunya la etame ne wo la womate wɔ nene be nu o ke dzumevi gbalotɔ ke le réseau dzi ezɔ ame ya viam ame ya wɔe gblẽ leke viam ame ya wɔe leke ekpo le wɔ kakaka ɖe mele si be mía ŋutɔa mía ŋutɔ le dzumevi gbalo ŋutɔa ŋɖe le ʋuti domi nenea mi to nyateƒe lo aƒetɔ Rasli. Monsieur Amos, enu ko le gblɔ wa mu le nyi politicien alo opposant be domaine ɖeka ko le d'abord miabe domaine ke mi le gbe wa dans le domaine ma des journalistes. Problème wa les journalistes mais entre vous les journalistes les gens vous critiquent amu gblɔ be journaliste ya la preuve ko ya tɔ émission yi fi wɔ débat ɖe. Amu gblɔ be donc journaliste yawo le leke ame yawo xɔna ga le fi leke alo ame yawo le leke nene ke le donc ayi société civile ma o la kpɔ donc la be ame yawo wo le leke wo le leke wo la be donc abe nɔ be li enua leader religieux ame yawo le leke enua de ne mia ŋutɔ mi le conscient mi nya me responsable kpoa ɖe mi la na anyi la wɔ un travail de soubassement la kpɔe la ƒo le mia ŋutɔ miawɔ ɖo dome le c'est-à-dire underground, voilà, underground ke ye nua mi la éradiquer ke ye donc aɖe kaka amewo la va nya dɔ ke mi wɔ le nu gɔmea wala gblɔ be it's too late. Voilà donc ami tati ye donc réseaux sociaux qui sont un outil de travail de communication ya amewo la gblɔ be ok il faut essayer de n'importe quoi ye donc ami te le dzagba le encadrer miabe militants miabe sympathisants wa miabe adhérents wa on a failli. Meke nyi on a failli be meke wo o on dukɔa nya ŋu kpɔ be dukɔa ɖo kpɛ. Nous avons toutes failli. Ŋu kpɔ be dukɔa ɖo kpɛnkpɛn me va dukɔa ŋutɔ mu do dzesi de be yi ɖo kpɛnkpɛn me o lo. Monsieur Amos, un leader est censé et be devoir be nyi be ɖe ne encadrer ye be population ye be militant be sympathisant quel que soit alpha ou oméga. Enyo. Mima yo Didio, lorsque donc vous prenez le cas par exemple de Nyatogbe Mandela, mais lorsque Amoti TV donc avait violence, qu'est-ce qu'il leur dit? Mima est violence de côté allô. Attendez. Et donc le peuple l'écoute. Enyo. Et c'est comme ça leader obe doe. Enyo ke ogba troso bolo veso daro leader obe to maison. Ah mia dakpe be to ya me via leader de kale mia me. Nyi aƒetɔ Nicodème Habia. Aƒetɔ Nicodème Habia osi hadzitɔ gã Rasli be nya. Eye dzo dzesi be mama dzo to dzi so mia ŋutɔ mia me ka be gbã ɖo dzumeviwo me sɔn. Vɔ be edɔ gãtɔa kekeake ye dukɔa le da kpo mi tsã alo da dzro mi asi tsã. Eya ye gu enyawo ya nyi ŋutsɛ gba yɔ be ŋkɔ fifi o ye gu nyawo asɔn. Agbɔnɔ gblɔ nya ɖo opposant ti kpo kplan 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 omu dzo ɖo preuve ame xɔ gali fi leke omu dzo kpɔe o. Eyo be EPT tɔ tsã alo uni tɔ tsã woatsɔ wo nya fi kpɔa ɖe. Wotsaka mi la wobe yɔ ko miawɔe leke ne gbe de kpɔa enu ke dzɔ dzi na togotɔ wa. Kpɔa edzumeviwo ŋutɔ ɖe mi dzo nya nu sɔa. Ye wo ye ha si li be edo agbadzo trɔ va li dɔdɔ kpo miawoe la do dzi la wɔe la. Woxɔ nya wa nɛa? Eo nya ke Rasli gblɔ ya. Ye wotrɔ le gblẽ fi be leader be nya ya. Nyawo be nyi. O vitɔ ma na nyi ye wòle abandonné famille wo ɖe. Aƒetɔ Nicodème Habia gabo keme ke ye leader gabo keme ye míato nya aɖe matrɔ matrɔ tɔe edzi akpa dzi la mawo nyi o la se veve la wole zɔn gasia game wole gbɔn be leke ewe ya wonya leke wonya fi ke parti politique mi xɔna ga le o kafa mi se be dziɖuɖua mu nana ga parti politique ne no na mi ga ne kɔba le mia sia mi la mu yo le se tia no démocratie me mi le ya wola kan ga ɖe na parti politique ɖewo bena ɖe mi wɔ parti politique bi dɔ la ba mi se be wo nana mi o ɖe wo be mi xɔ ga leke fi ke okpɔya. Amos míadzra nya ya ɖo. Mi mele démocratie mo dictature me mi le. Enyo dictature me mi le enyo. Fifia ye mɔ. Mi mele démocratie me le Togo. Enyo. Dictature me mi le. Enyo. C'est pourquoi ngblɔna be il faut une révolution pour balayer ces gens. Démocratie me yo yina kɔ le Amos. Enyo. Ame ɖe kpe mu yina kɔ le. Ee le ko gblɔ ne o dictature mo. On a essayé plusieurs fois là mais. O mi gba politique de chaise vide o la. O mi gba ne ko va ni mi ya mi la so tu so va nya ni. Donc déjà le funu me eduke o concours me ye wonana ga parti o parce que amea tsã ke le zikpuia dzia ŋu ye yana gɔ ɖe ŋu ye be ga ye o. Ce n'est pas son argent ŋu ye be ga ye o. Edukɔ be ga ye ye wobe ame sia ame parti wo former woanɔ former wobe militant wo woate nɔ bien implanté le terrain dzi ko etɔwo. Donc le funu mea mi la te gblɔ démocratie be nya. Vɔ le Togo tɔ ya mea démocratie mu lo. Ye na be aglan kudo bɔlu kudo abɔbɔ keke wova tsaka le adzati ɖeka me. Nya nye ɖi ko dzama nye mu nya gaxɔxɔ be nya ɖeke o. Nye bia be ame ɖe va xɔna ga le afi ɖe kpo. Enu ke ɖeka pɛ le na nye gbe nyi be leke mi la wòle anya me yɔ dzo le pouvoir o. Ekpa ŋgba te wa ŋuti o. Na ame ɖe xɔna ga amea ŋutɔ be nya ye. Na nye nya be ame ɖe xɔna ga o. Rasili gblɔ be enya ke gbã go le lomea ɖa míanya kaka dɔwɔtɔ mi nyi. Ŋgblɔ sã be mídza ɖe fu nɔvi le wɔna ya me. Ne mi xɔ mi wɔna leke amewo yɔ mi solo me kpatakpata be nya míabe opposant wa ŋutɔa ɖe míabe opposant wa ŋutɔa ɖe ye kpo dzumevi dzo gblɔna ko koa wonya dɔ ke mi dzo wɔna veve ke mi sena kloe o. Ye Rasili gblɔ be ne mi la wɔ dɔ gãtɔa ke miawo la gba do dzi vi ɖe la gba xlɔ nu dzumeviwo kloe ye dzumeviwo la gba do dzi ɖe mia ŋuti. Leke dɔa la yi mia ewɔnɔ be miami mi gblɔ sã mi nɔ miami le dɔ wa dzi leke wɔ nuxlɔame nuxlɔame. Sylvain, opposant, ma corriger fille tsã. Ame sia ame nyi opposant. Leader wo mi la gblɔ. Enyo leader wo. Amewo le awa agble. Amewo le agble. Ye wo le agble. Wo va sɔ na wo be nukuwo vɔa, wo ŋkɔ ʋu tete. Asɔ nukuwo va yi asi wɔ opposant wa keke wo nyi. Amewo kɔ be nuwo gbã le Lome leke wɔna funu ma. Nyisɔ kusɔ. Hasi ya quartier ko gbã nua le nyisɔa. Opposant nya nu wɔwoe. Ne wo gba nɔ RPT me tsã nuko wɔ ku evewo. Nene be le wa. Enyo. Nuko wɔ ku wa evewo. Ole gblɔ be nuke leader wo le wɔa. Aya ko le ɖu amewo le nyama. Ah, o ma te nyɔ. Minya, o gblɔna nya ɖe ŋkpɔ le etɔgbe nye gbɔ ku tɔ nye gbɔ. Ne mi le ye ewu ame ke nyi vitɔ le axome. Esɔ nu ke kpo be wòle dɔ. Mi sɔ nu ko le dɔ axome ma sesẽ o. Ye gɔme wogblɔna be ne ta gblẽ kpɔ akɔna keŋkeŋ gblẽ, ne ta gblẽa ŋuti la keŋkeŋ gblẽ. Ose gɔme. Wò ya tɔ kpo nyi be wòle anɔ xlɔ. Ye na be ŋxlẽ livre ɖe va yi, ŋxlẽ livre ɖe kpɔ. Sociologue Ghanaian ɖe ŋlɔ livre ye ŋxlẽ ya de cela 15 ans. Ebe enu ke nana ŋsu kuna dzina ŋkɔ na nyɔnu enyi be ne nu le ve ŋsu tsã ŋgblɔ ne vɔ ŋsu xlɔna be axɔe ne nyo na ye. Enuwo keŋkeŋa e créé na dɔ stress ye ŋsu kuna kaba dzina ŋkɔ na nyɔnu souvent. Souvent oyɔna ŋutɔ nanɔ be ŋle aéroport le afi ɖe, ŋle mɔdzi le afi ɖe. Ame ɖe nya leke wɔna gbɔ yina teƒe wɔwoa? Nyisɔ, ŋkpɔ dzidzi o, ŋsu wetri ɖeka o. Ye ŋle aéroport ɖe le dzu ɖe me vɔ nye ma yɔ dzua o, Europe be dzu ɖe. Vɔ ŋsɔ masque tsɔ ŋkume. Vɔ amea nɔ te ɖe kpɔm kakakakaka kpɔa. Ŋtsa ŋku amea ŋuti va yi kpɔe be yɔ, be ce n'est pas honorable va bien. Malgré be ŋsɔ masque tsɔ ŋkume. Ye ŋva bea gbɔ va do gbe nɛ. Ye mi ka se ŋkaka dzidzɔe tsã. Be bo be fan ye nɔ découragé vɔ fifia ye tsɛ va trɔ reprendre lutte leke ye mo encouragé ye ɖoa. Donc enya ɖe nyama to nyawo nɔ. Ne leader wo le wɔwɔ tɔ pɛpɛpɛ va ne dzumeviwo le bi dzia dzumeviwo be nya dzɔ. Ne dzumeviwo le bi dzia ɖe dzumeviwo be nya dzɔ. C'est 14 be gamea le peuple était debout. Le peuple était debout. Mi ɖo la nɔ kpla nu le míabe échec wo me. Eme kɔ, enyo. Mi be míanɔ ƒoƒo ɖe ayame kpo. Ne mi wɔ ŋɖe, ne mi ɖo échec la, míanɔ kpla nu so eme. Gamea, ne occasion ɖe gba va, mi gba répéter même erreur ako. Enyo. Mi gba répéter même erreur ako. Eme kɔ. Ya ma to nɔ le fi ye ma gblɔ ŋkume ku ŋkume be, nya ɖe ɖo ga ɖe me yɔ be míagba nɔ dua ye amewo ɖo wo la gba nɔ emea. Ma to nɔ zi ɖeka be na mi ya la nɔ groupe me nya yi ma nɔ eme. Doa esi be leke Rasili gblɔ bena ah o fabriqué na opposant ɖo mia dome be miawoe mia leader la nɔ clé va sɔa. Ah o kpɔ fifi be enya wa nya nya ma trɔ ɖe o lo. Wo be kafla ni se tɔ gɔme nu se nu. Eva yi nya nɔ, va enya be nyewo gblɔ. Nyawo gblɔna be nya ŋse nya wɔna dɔ na. Va dzo ɖina kokoe vi ɖe kloe. Nye ma nye ma wɔ dɔ na parti politique ma ku le anyigba dzi kpɔ gbeɖe o. Ma wɔ parti politique be do adzumetɔ ye ma wɔ. Ado abɔgɔ na parti politique ke le wɔ dɔ adodometɔa. Hã kpɔ fia nya ko gblɔ fifia. Ko be ye magate wɔ dɔ kɔ ame sia ame oa. Enya va dzɔ. Kafla ke va va me be anse gblɔ nya nya ma gblɔ lo. Mi be ele ke nya kɔ dɔ to mia gblɔ nyateƒetɔa. Ke anse etsa va bi dzi be o yɔ. Miawoe miawoe mi nyia. Wobe yewo ɖe gɔme vɔa wosɔ nya wa sɔ nya egbegbe wɔwɔ nya nɔwo. Ɖoa parti politique kpatɔ kpɔ be yɔ. Wole fabriquer amewo do yewo dome. Ke wo ŋutɔ tsɔ fifia ne wogba ya wɔ dɔ ku opposition ɖe fifia wotsɔ la de kpɔ ade kpɔ zeve zi tɔ keŋ gɔ̃ hã nya be ah aha enyo. Míame ɖo mí le mí yina bɔbɔ tous les jours. Tous les jours. Et on est même mí wɔna kaka mí nɔna à l'heure tous les jours. Ame ɖewo le wova na bɔbɔ agbe ɖe gbe ɖo. Vɔ ɖe gake me wobe délégation ɖe so afi ɖe va wɔna va kpɔ le wova nɔ ɖo kplɔ ŋuti. Enyo. Ame ɖewo le wobe yewo nyi leader. Ne mi le yɔ bɔbɔ C14 be bɔbɔ wa me wa kpɔ o. Va ne nu ke sɔ ko be ŋka le ko yɔna ŋsu yɔ akufo aɖo ba ne. CDA ba me aleke ba na mi la kpɔe la va mi la va kpɔ la va nɔ ɖo kplɔ ŋuti. Eye ne mi décider be nu ya yɔ la gblɔ ya wɔyɔ la va gblɔ bu be mi va te ƒoƒo ɖe wo be ŋkɔ mo. Mais c'est fini. Enyo. Nicodème va accepter nu o. Enyo ame kɔ mu kan dzi be nya yɔ keke wa ye ahadzitɔ gã ɖe gblɔ be mia leader wa nya trɔ va mia gbɔ mia ŋutɔ mia dzra enya wlulu wɔn do le mia nɔnɔme kpɔa dukɔ la gba fɔn ke ke dukɔa tsã edɔ le tsã si ke mia ɖe le te ne egbe be wɔna va mia ƒo ta na egbe be wɔna kudo aƒetɔ Harasili mi le biɔ se be le Togo be manyɔ manyɔ ya mea ɖe ame ke yi le gbã Togoɔ opposant we gbã Togo alo edziɖuɖu ŋutasesẽ be dziɖuɖua ye ma Miakpata mi gblɔm ɖo yɔ. Ŋutasesẽ be dziɖuɖua le wɔ nuku mie. Mi ma mi ma nyi hɔnvi o ɖe. Yɔ mi ma nyi hɔnvi o ɖe. Ne opo ne opposant wo wo gba wɔ nu dzɔ dzi na mi tsɔ wa mi ma te ka opposant o. Ame le wɔ nuku mia. Eye mi la kpankɔ nye axwetɔ fɔ nya si be ko ba ka mi tsɔ wa be wɔ nu bara ku Togo yi do adɔ Togoviwo. Wa tɔ kpɔ dzi be Togoviwo adɔ ne wu mi hɛn ne mia va nya wa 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 bie kuiwo na mi. Ɛhɛn. Nene be nya ye nyi nya nyateƒe matrɔ matrɔ ye. Vɔ axwetɔ hasi le hadzitɔ gã hadzitɔ gã ɖeka wonyi. Ne míasɔ ƒo ta ne nyawo ya kpata ɖe. Enya ɖe le asiwò la gblɔ na leaderwo tsã, agblɔ na dumeviwo tsã. Ɖoa ame sia ame ɖo be dɔ vovovo loo. Axwetɔ hasi le, mísɔ ƒo ta ne gbe be wɔ nɛ. Ŋdakpe na mi fofonye, ŋdakpe ne mi honorable Nicodème, président Abia, ŋdakpe na Sylvain Amu, ŋdakpe ne ame kpata le to dzi si wɔna. Magba gblẽ ke be oyatɔ mission ya dza wogblɔ be mu yɔ yɔyɔ ɖe nyi sɔ yɔyɔa. Eye na ye dɔn kabe nɔ be egbea mi te nɔ émission ya. Ŋgbatrɔ le wɔ yɔyɔ ke ne les vrais leaders de l'opposition. Ame ko nya be yewo nyi vrai leader. Ye yewo ɖo vision, yewo be amour ne yewo be peuple. Edu ya yewo le di be dɔn kabe sɔ ne yewo ŋgba le o tsã ɖe. Amewo na amewo kpɔ yewo be photo, yewo be vi, yewo srɔ̃ le mɔ dzi ya woagblɔ be ame ya ewɔ etɔ sinu. Leader wo le yɔ bena ɖe ne wotrɔ yɔ woa nɔnɔewo. Wobe le linge sale se lave toujours en famille. Mi tati nu ko le ɖi le réseaux sociaux, plateformes, ame ko le ɖo me, ame ko fabriqué wo. No mi tati amewo ne leader wa ɖe. Ce sont des gens responsables. Ne woa ŋutɔ woatrɔ ƒo se le nu gɔme. Ame ɖe ne yɔ nɔvia, ame ɖe ne yɔ fofoa, ne woagblẽ woa se. Ne masɔ dze agɔa, magblɔ bena ɖe. Ce régime ke le kplɔ mi egbe ku ŋutasesẽa, atike kui be nyi communauté internationale avec à sa tête la France. Yo ŋlɔ na mi. Mais ne o lé dɔ, ye ta le ɖu, ye o yi assistant alo infirmier alo docteur gbɔ, yo ŋlɔ atike nɔ, yo vɛ zẽ ye atike amu wɔ dɔ wa. O trɔ va va na gblɔ na ɖe, atike ya ko ŋlɔ na ma, mu wɔ dɔ, soit carrément ɖe, ma trɔ yi docteur gbɔ. Donc carré, régime ya ke ye donc o imposé na mia, et donc mi le lea ŋutɛ o. Donc cette fois-ci, mi ma te continue o. Ne o gbe nde alo gblɔ be non, quand on ne veut pas, on dit non. Ce régime ne va nani, ne opposition, tchale ne va kplɔ du ya. Gamari, on fera la part des choses. Enyo. Enya ke la signé wa. Ke dukɔa ya nya ɖe kpem le dukɔa doa wɔ ya no dzi haya kpɔa dukɔa ko prɔmpo ɖe didi lo nya ɖe kpem le asi o dukɔa ya gblɔ na dukɔa ɖoa dukɔa ye wɔna leader lo. Mi gblɔ nya wa zã ɖe ya. E dukɔa le wɔ ebe doa eye ŋdagbɔdzɔ mia miawo le. Miawo kpɔtɔ le dukɔa gbɔ. Actuellement fi ke wo Sylvestre Amos le wa o le duta ye. Président Nicodème Habia le duta ye. Mia ya mi le. Mi fɔ gbe sia gbe. Mi le ɖu nu le dukɔa, mi le nu si le dukɔa gbɔ, mi le yi le gbɔ. Ne mi do go amewo kɔ nuƒo ke mi le ƒoa, mi le radio wuwluiwo dzi, mi le ƒo nuƒo. Mugbe nu ke la dzɔ míava gbe la tenti me va enu ke mi le dia mi ɖo la kpɔe. Donc dukɔa eya kpɔtɔ le te ele ba fɔ di voa ekpɔtɛ akpɔtɔ kpɔ ɖe mía leaderwo leaderwo ko le nyi opposition ba si me bena ɖe dukɔ yi di la se nya ɖe le wa gbɔ ne confiance va trɔ gbɔ va sans ça mi wɔ dɔ gbalo ye. Enyo mi xɔ dza wɔ aƒetɔ Rasli míaɖo ŋku ɖe nyime todzinɔtɔ nɔ be Rasli nye hadzitɔ gã ɖe kaka gbeɖegbe gbeɖegbea enɔna hadzi ɔnɔna pa dɔ be Togoviwo mi tite Togo dua ɖe ela nyi edua dodo ɖe eye ela nyi be mía ŋutɔ mía dumeviwo gbɔ be la so. Leader tsɔ le dumeviwo be nyame dumeviwo tsɔ le me mi do akpe na aƒetɔ Rasli míasɔ gbea na aƒetɔ Nicodem Habia ne ba ƒo ta ne gbe be wɔ nɛ aƒetɔ Nicodem Habia. Raslia gbalẽ gblɔe la be enya gãtɔa le mia leaderwo gbɔ la kekeake wola zu mi wola de mi tsi mi tsã wobe vi nyana mi le atadzi na mo sɔ kakla sɔ kpanɛ o le be la anyi ɖoa be leader wa nya trɔ va kɔme na mi ɖoa leader ye ye ŋgba kpɔ bɔl o eye wo nya ŋdzo gblɔ be nye xɔ nya sɔ le wɔ lo ye ŋle gblɔ be leader ye ye ŋdzo le zi wa ɖe le mi la dzo bla gɔdzi mia dzo wu xoxotɔ ma enya wa nya nye ŋkɔ le se gɔme o leader ye ye ŋle to ɖekadzeviwo atsugbedze nyiwo ŋkpɔtɔ le to le le wɔ anyi leader alo le nu gɔme mi le kpɔ o wa xoxotɔ mia dzo va so kɔ na wa ɖe mia ŋutɔ mi le wu mia ɖoko ma aƒetɔ Nicodem Habia enya ke le asi wò asɔ ƒo ta na miabe nya yɔ enya ve la enya ɖe le asi wò la gblɔ na xɔlɔ̃ leaderwo wodo dukɔa ye dzi na miakpɔ ɖe. Ɖokpo ma gblɔ be leaderwo no kpɔ Togoviwo ba yaɖuɖu ke le ŋgblɔe fã nene. Leaderwo no kpɔ Togovi ko le prison ke wowɔ ɖe kpe o. Wobo gblɔ politique be nya. Ame ɖewo le woa dome fiɔ le lé dɔ. Ame ɖewo le ku le nya ya me. Leaderwo no fɔ ŋku kpɔ, no fɔ ŋku so nuwo keke ne míagblɔ be ɖe ame kewo la te nɔ dzu la wɔe woanɔ dzu ne woawɔe. Ame kewo la te wɔe woanɔ dzu ne woawɔe. Ye gɔme nyi be ne wo be nyi leader, ne ame mu le ŋgbo dome na wo, wo nyi leader ɖe kpo. Ne wo ma te yɔ amewo amewo la tɔ wa, wo nyi leader o. Nene be le wa. Ye ŋutia míakpɔ Togoviwo ba yaɖuɖu. Kafla ede wotsu da ɖe wa. Wotsu da le anyigba vɔ ayamea Accra, amewo le ɖo avion le Accra, le va Lome. Amewo le ɖo avion le Lome, le Accra. Nu ke wɔ ye nu ko le wɔ le ede aéroport wo ma te wɔ le de dzi ɖe ne ba faciliter business na amewo. Ne wohu dewo ne amewo ate do adzɔ woaɖu nu woasa nu. No no test de COVID na amewo le de dzi alo mu ye wɔa. Au lieu que yo zo ɖe asi amewo, amewo va ɖe to kpaŋɔŋɔ bit 1, bit 2, bit 3, bit 4, bit 5, bit 14 kaka sɔ yi. Sɔdzawo le xɔ ga le funu. Sɔdzawo xoxo tse le dea dzi le funua, wova dzi na ʋu dea tsɔ parce que woawo ɖe kpɔ woabe ga vɔ. Wo gakpo wɔwo le, wova dzi be no ʋu dea ŋutɔ tsɔ. Faure Gnassingbé ŋutɔ nya be Togoviwo ŋu da kɔ na yewo. Tame tame ŋutasesẽ be dzu ye le kplɔ. Enu ke gasiagamea woda ga ɖo nu dzi. Gasiagame woda ga ɖo nu dzi. Mɛ kewoe le ɖua yɔ? Togoviwoe le ɖua yɔ. Population le ɖua ya. Ye ŋutia na ame ɖe nya, ame ko ŋutɔ nya woa ɖokoe be Togo be nya le veve ɖe na yewoa, ne woɖo to Rasli be message ne woasɔ do dɔwɔwɔ me. Ne masɔ ye dzia le Togoviwo gbɔa, ne da kpe na Togoviwo, Togoviwo wɔ eko na o. Eye kaka ne gbea Togoviwo gba le afɔ te. Ne woyɔ wo la tɔ. Vɔ enukua ɖe me. Vɔ nye ma gblɔ be leader va Togoviwo gba xɔse be Togoa etsi neno, Togo ŋuti neno, Togo dzatrɔ. Togo dzatrɔ. Ne aʋalia dzi kɔ anyi, ame sia ame la to. Enyo. Ye ŋutia dzika kpa so Togoviwo lo. Mi do akpe. Mi do akpe manya gblɔ na aƒetɔ Nicodem Habia ke le nyi azikpe menɔla na ha soso parti politique ha soso ko da ŋkɔ ɖo dzi be les démocrates. Nɔvinyɔwo le radio avolote dzi eye dzi míaɖe alɔ te na egbe wɔna wɔna ke ye mia ŋutɔ mi da ŋkɔ ɖo dzi be edzɔ abe gbe. Ne míasɔ ƒo ta la egbe be nyakpɔ anyi be. Mi ma nɔ so alɔnɔ kpankɔ opposant be opposant wɔ leke opposant wɔ leke míagblẽ dziɖuɖua da ɖe o. Aye gedegede dziɖuɖua wɔna be negbe de ɖo mía dome vɔ gbɔa, ela ama mía dome. Kekeake edumeviwo obi do leader tsã ɖe. Owɔ míawoe wɔna leader la. Vɔ wo ŋutɔ adzo wɔ leader vɔ agba sɔ leader sɔ wua. Leader kpɛnkpɛn mia gbɔ be soe. Wòle agba te trɔ xɔ le si vɔ ma wui o ɖe. Ɛhɛn, mi le trɔ xɔ leader be ŋusẽ leader si vɔ ma wui o ɖe. Ne wòlo game ko wòlo ɖo be yadzo wu leader ya ŋutɔ kpo yadzo tsi ya akpa nyawo hɛn. Ne míasɔ yi nyawo dzi kpo agbalẽ ko mi le ŋlɔ ɖo ɖa mía kpo nyi be nye si be Amos ɖo dzi ma ƒo nu ƒo agbalẽ ko mi xɔna eye mi dza ƒoƒu la gblɔ ya be dzumevi ɖewo le bi dzi be Togovi nyɔnu Togovi nusu kekeake mama le mía domea Togo ɖekae la be mi womsɔna du be nya sɔ wɔna nya dɔe la le kpadome alo le réseau dzi o la. Hɛn edu be nya ya du be nya ye la be ame ɖewo be yewo le kpɔe be enua va dzo le wɔ si be Togo be nya ya ŋutɔa mía vo mi gba dzo le mi dzo le ble vi mi le wɔ kantata. Kpɔa ŋgba le gblɔe ke mu sɔgbɔ nyo lo xomɔ le geɖe ne mi lɔa mi la te publier le afi va amewo ŋlɔ lɛta na mi be míanɔ míagblɔ nya na dukɔa dzro amewo ko le wɔ nya wluwlui wɔa le réseau dzia no woda nya ɖe be míatɔ mi va be wɔ mía mi ke míawɔ míadi kɔba ya na ame yawo leke wɔ nu ya leke woma dzɔe o. Vɔ no da ame zuzu ne ya kpɔa viam edzo. Kpɔ be ne dukɔa tsã dɔ le agbenɔnɔ vi ɖe do dzesia be UNIR ba ame ɖewo nɔna nua wɔ koŋa míava vu ya ela kpɔ ŋdzedze nɛ lo. Enya ke ye Togo geɖe ɖo xoma geɖe ke mi xɔ le radio avloti be hadɔ ame be nya ye musɔ na mi wa. Ke nɔvi nɔwo eya dzi míaɖɔ le te na egbe wɔna ke míado akpe na mi miawo ke woɖo to mía miawo le avu míawo la miawo la kpɔtɔ na avua dzi lo. Ne woe da koa mi la dzro woe. Ne woe da koa via la va vɔ na mi. Vɔa ne ne be woe da koa la va ɖo kaba ela so nyi ku wò gbɔ lo. Nɔviwo avlete wotrɔ bɔkɔ míayi dzi kudo rasili be hagbea eye míagbasɔ do ŋusẽ mía nɔnɔ ke woakudo ame dzasisi dzia be woɖo la da tsi le ame ko lé ɖo gakpɔa mia ŋuti. Nɔviwo míanɔ dzolo. Bye bye. Excellence, Monsieur le Président de la République, premier magistrat, le Comité pour la libération des prisonniers politiques du Togo, le peuple togolais dans son ensemble, Rasli et Amen Diassissé vous demandent ceci. Pour apaiser les cœurs, vous devez tous les libérer. Pour la cohésion entre les peuples, vous devez tous les libérer. Pour l'amour entre les communautés, vous devez tous les libérer. Pour la cohésion sociale, vous devez tous les libérer. Ouh, nanana, libérez, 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 libérez-les. Libérez, libérez, libérez les prisonniers politiques. Libérez, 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 libérez-les. Libérez, libérez, libérez les prisonniers politiques. Si la justice qui doit rendre justice elle-même commet l'injustice, alors là, c'est qu'il y a des gens tapis dans l'ombre, très puissants, qui mettent leurs genoux sur le cou de cette justice. Dra, Prince Fadel et ses co-accusés, vous devez tous les libérer. Libérez-les. Koma Aziz et ses co-accusés, vous devez tous les libérer. Pachanya Simbe et ses co-accusés, vous devez tous les libérer. Libérez-les. Ces prisonniers d'opinion, vous devez tous les libérer. Libérez-les. Wa bien les familles, watoku wano les familles. Na beya leila baby les familles. Yebe pomeo les sevevela. Sans crime, Leila a été arrêtée injustement, mise en prison comme Prince Fadel, Paul Missiagbeto, Jimon Oré, Prophète Esaïe sont pas des criminels, alors libérez-les. Mesdames et messieurs les journalistes, vous êtes le quatrième pouvoir, alors vos voix comptent. Dede tet kojodo. Do dang matodo nunu babar nga bagbo botona de ge kudon danage. Bumbozi ikadalo ba bezo bokon bochona bede iyale. Kama ami yelo ga baze inamo vai kozo. Vai kozo. Madame la première ministre, présidente de l'Assemblée, les élus du peuple, Midola Donu Nyayame, ministre des droits de l'homme, ministre de la justice, les chefs traditionnels, Midola Donu Nyayame, les corps diplomatiques, les ODDH et les religieux. Minane Watatiwo. Oh! Libérez, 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 libérez-les. Libérez, libérez, libérez les prisonniers politiques. Oh nana, libérez, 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 libérez-les. Libérez, libérez, libérez les prisonniers politiques. C'est avec amertume et tristesse que nous apprenons la disparition de Yakubu Abdul Moutawakelou, qui a été libéré suite à une très longue maladie. C'est triste. Libérez, libérez, libérez les prisonniers politiques. C'est triste. Libérez, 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 libérez. Mbabo bere yo. Boa boa. Boa si ye boa. Ye basiba belere. Buveru. Libérez, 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 libérez. Les libérer serait trop beau. Radio à vous l'été. La voix de la résistance du peuple togolais.